5, 4, 3, 2, 1. Ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei foi taeao liugalua Samoa e ma lau tapuaiga, ia, e lagona lava le faatauvaa o la outou auauna. Ou te faapea ifo ai i lou loto, ou te faatalofa atu ia te oe Samoa, le atunuu pele e amata mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti o alo ma fanau o le tatou atunuu. Ioe. Ua mavae le tele o itula, taimi foi o lenei aso ua foai mai e le Atua i le soifua folau o oe Samoa e, aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii. Ia, o le viiga i le Atua o Sapaota, ona o avanoa. Ia, o lenei foi ua sila maimoa mai oe Samoa e le atunuu pele, ia, aemaise foi o lau faafogafoga tapuai i le ta polokalame faifaipea o Papalii i le Tamapaua ae le Polaga. Ioe. Ia, ona ou faapea ifo lea Samoa i lau faafogafoga, malo le pale, malo le folau manuia, malo i le taputapuai. Ioe. Foi laia le viiga i le Tama i le lagi, ia, ona o mea silisili ua saunia e Ieova i lo outou soifua sailimalo, ia, aemaise foi le faatauvaa o la outou auauna. Ioe. Avea lenei laolao Samoa e ma lau faafogafogaaga, tau ia ina ou faapea atu i nai ou tuaa sinasina o le tatou atunuu, e le gata i totonu o Samoa, ia, ae o so o se itu o le lalolagi ma atunuu o lele ua nopiai ai ma alalatai ai. Alofa tele Papalii i la outou tapuaiga, faafetai tele. Leaga ou te ioe ma ou talitonu Samoa e i le tapuaiga ao sinasina o le ta atunuu o lele o lo o latou tui pea le mulipapaga, ia, po le fala ma ula le iula i le latou tapuaiga nonofo i totonu o laoa ma maota, ona o le sailiga malo a tama fanau o Samoa, aemaise foi i o le ta atunuu ma ona faigamalo ma ona pulega. Ia, faapea lea o le faamatalaga a le auauna Samoa e se afifio maia. Tala mai aao. Ioe. Susu maia oe Samoa e le atunuu e pele i le fatu o Papalii. Maota nei toso le tafala. Ioe, tulaga foi e pei ona manatu ai Papalii i la outou auauna ma le ta polokalame faatamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua Samoa e. Ia, se i ou tufono ma ou logo puialiiina ai ia lau faafogafoga tapuai, ia i tulaga ua ou manatu Samoa e, e avea ma autu o le lauga faatamapaua ae le polago i lau sila maimoa. Ioe. Ua manino Samoa e tulaga e pei ona i ai tapenaga a le ta faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise le Taitai o le ta atunuu i Lana Afioga i le Tamaitai Palemia, Lana Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, aemaise foi o le Aiga Kapeneta ma le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a i tulaga e pei ona agai atu i ai ia le soifua folau o le ta atunuu Samoa e, se i o tatou patipatia. Ioe, ia tulaga e pei ona aulia ai ma le manuia le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi o Samoa. Ioe. Ua manino foi le faafogafoga tapuai a oe Samoa e le atunuu pele, ia lagona ma moomooga aemaise o manaoga o lenei itulagi i le atunuu lenei o Niu Sila i ona taitai, i lo latou fia malaga atu lea i totonu o Samoa se i o latou auai faatasi ma o tatou taitai aemaise le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, a se i ulima faatasi ma patipatia aemaise tulaga e faapena ona faafoi ai le viiga i le Atua o Sapaota i le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi o Samoa. Mafua i se a? Ioe Samoa e leaga e le faigofie le va nonofo ai o Samoa ma Niu Sila. Ioe, leaga na o Samoa lava le atunuu ma le motu o le Pasefika ua maea le feagaiga osia i atunuu e lua mai o taitai ua faapena ona mavae atu i tulaga ina ia faapea ona avea Samoa ma Niu Sila o se uso po o se tuafafine e tasi i tulaga e pei ona i ai a la faigamalo. Le mafutaga faaleuo lea ua atoa foi i le tausaga lenei, le 60 tausaga o lea feagaiga taua Samoa e i lou soifua folau aemaise o le tatou sailiga malo. Ma o se feagaiga e ese le taua e le gata i augatupulaga i le vaitau lenei, ia aemaise ia le agai mai pea o augatupulaga i alo ma fanau o le tatou atunuu. Ia, o le mafuaaga lea ua manatu ai le faigamalo foi a Niu Sila i ona taitai i lana afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise le faigamalo i totonu o Niu Sila nei, a se i molimoli se lagona, se i molimoli se manaoga i le ta faigamalo i lana afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise o le aiga Kapeneta ma le Malo Tutoatasi o Samoa, matou te fia o atu. Ioe. Matou te fia auai faatasi ma outou, se i o tatou fiafia faatasi, se i o tatou sulaina faatasi le agalelei o le Atua, ona o lou Malo Tutoatasi Samoa. Ioe. I le autū la o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa e, ne i mea ane ua e fesiligia tulaga ua ou tusia ai leaga ou te ioe ma ou talitonu Samoa e, a e le itiiti faafiafiaga o le a alo i ai i o le ta atunuu ma ona faigamalo, ia, i tulaga e faapena ona patipatia ai ma faafiafiaina ai ia le tapuaiga o le ta atunuu i le 60 tausaga. Ae fai mai le autu o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa, Sole, ua maua i le faalogo, ua maua foi i le tuumumusu a Pulotu ia Papalii i le tamapaua ae le polago, se ua tapena ia le failautusi o le HRPP, le fetalaiga ia Lealailepule Limoni, ia, aemaise o le tenititi loia lenei o Visekota Peteru e faapena ona faia se la faafiafiaga i aso faamanatuina o le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi i Samoa. Ioe. I le aoauli ananei Samoa e sa ou tusia ai se faamatalaga i luga o api o foliga, ona o tulaga o lo o nofo pea Papalii ae olo e pei ona aumai ai le manaoga ma moomooga o le ta faigamalo ua tulai mai. A leaga o le mea moni i totonu o le ta atunuu ma le talenia o ta tagata Samoa e le fesiligia i so o se ituaiga taleni ua faatinoina e tama fanau o Samoa seia oo lava i le autalavou, ia aemaise o alo ma fanau o le ta atunuu. Ioe, e fai o le pese, e fai o le siva, e fai o le gagana tautala, o taaloga, ma so o se ituaiga taleni eseese Samoa e ua faapena ona faamanuiaina ai i o le ta atunuu ma tama fanau o Samoa, a ua faapena ona faatinoina. Ua sila maimoa foi Samoa i le tele o faafiafiaga e faaosofia ai le faasiliga malosi o le toeaina ma le loomatua. Ioe. E faapena ona faateaisina ai gasegase o le tino ma mai o le tino ia i latou ua sii mai mai, ia aemaise foi o totonu o maota ma laoa, o lele o lo o i ai tulaga o mafatiaga o le tino ma le mafaufau. Ioe. Ona o faafiafiaga eseese Samoa. Ioe. Ae E tasi lava le taleni ou te ioe ma ou talitonu e amata mai lava i le ao sinasina seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu ua matauina e Papalii i lenei vaitau Samoa. Sole, ua amata ona sola atu. Ioe. Ua foliga mai ua leai ni, ni aitu o Samoa. Ua leai ni moomu o Samoa. Ua leai latou i le tulaga o le faafiafiaina i le pati ma le poa oe Samoa aemaise o lau soisoi ma lau ata i tulaga o faleaitu. Ioe. Mafua i se a? A. Ua malaga atu, ioe, le aitu o aitu, le toeaina o toeaiina. Ia, faamautu foi ia le susuga ia Pita, ia po o Petelo, i totonu o le Malo tele o Amerika. Ua failagi ia folauga o nisi foi o itu tautaua o le ta atunuu, ia, le susuga ia Sumeo, tulou suafa, ioe, a o suafa sa faapena ona lauiloa ai i so o se faafiafiaga i aso faailogaina o le ta atunuu. Ioe. Na ou manatu e le i valaau le Atua i le susuga ia Nehemia, peitai ane i lea tusitusiga, ia, ua logoa Papalii e nisi foi o le paia ma le mamalu o le ta atunuu, talofa e. O lona uiga, ua toe lava la o Pili le tamaitiiti ma le ma le tamai aitu lea o lo o tulai mai i le taimi lenei. Le mafuaaga lea Samoa e, ua ou manatu ai, leaga e tou te le o iloa nisi o taleni o lea i le susuga i le alii faipule o Faleata 3 aemaise o le tamaitai loia ia Visikota. Ioe. Ua maua la i le mea faai aemaise foi le tuuloga o Pulotu, a ua tapena i laua ia e faafiafia ia Samoa ia i nisi foi o ata uiga ese e faapena ona maimoaina le ta atunuu, ia, ina ia faapea ona saga faafiafia ai le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi o Samoa. E mulimuli mai ona faaemo lea e Papalii i ona lagona se faamatalaga o ou mata i lau matau mai Samoa e tulaga o nisi o vaega o le faleitu o le vaega lea ua faaautu i ai ia le lauga a Papalii le tamapoua ae le polako. Ioe. Ae i lau tapuaiga Samoa e lou atunuu pele, mai lava i le Aso Sa seia oo mai i le taeao nei o lo o faapena ona tuufesili pea ia le tele o le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ia Papalii le Tamapaua ae le Polago. I tulaga e pei ona maua ai ma saua i le va ia le malaga mai o le Sui Taitai o le HRPP i totonu o Niu Sila nei. Ioe. O le upu tautino a Papalii i Tamapaua ae le Polago, ou te le iloaina. Ioe. Ou te le iloa foi le mafuaaga ua malaga mai ai ia Lana Afioga i le Sui Taitai o le vaega o lo o latou agaia ia le ta faigamalo o le taimi lenei i le HRPP Samoa. Ioe. Ae o le tuumumusu a Pulotu ia Papalii ma tulaga e pei ona maua ai le faigamalaga foi a Lana Afioga i le Sui Taitai e foliga mai e le tele ni aso. Ai o se manaoga ma ni moomooga i tulaga o le Taitai o le HRPP e pei ona outou silafia, ia, ma faapena ona nofo fale i ai lau tapuaiga Samoa i outou finagalo ma loto i tulaga e pei ona sii gasegase mai ai ia le susuga ia Tuilaepa ia i totonu o Niu Sila nei. Faafetai i le Atua ua maua e le ta polokalame tulaga o le faafoisia lemu, ia, o le malosi o Papa Stui pei ona i ai. Ia ma nisi o i latou sa faapena ona agai mai i totonu o le tatou atunuu Samoa e, ia ma aumai wheelchair vaeane lau faafogafogaaga, se i omai se i vaai po o a mea ua tutupu ia i latou. Ioe. Ae ona o le malaga mai o le Tofa ia Fonotoe le o lo avea ma Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP Samoa e pe afai e moni le tuumumusu a Pulotu ia Papalii i Tamapaua ae le Polago, a e foliga mai ua manatu, ioe, le o lo avea ma Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ioe, se i tō se matupalapala, se i momoli se faamanuiaga, se i talanoa i tulaga mo nei ma le agai i luma o le Vaega Faaupufai. Ioe. Pei o tulaga ia sa tuumumusu mai ai Pulotu ia Papalii ona faavasegaina lea e Papalii le tamapaua ae le polago ua ou logoina ai lau tapuaiga Samoa. A, foliga mai le toeaina o le a togi le solo. E foliga mai le toeaina o Papa Setui o le a tautau mea faipele. Ioe. Ae o le fesili tele i le mafaufau o Papalii le tamapaua ae le polago. A, a la faafefea le tapuaiga a le itumalo? Ua i ai se logo? Ua i ai se faamatalaga leaga e faigata o la e talia. Ioe, e le paia o le itumalo ia le siiga gasegase a le o lo o avea ma faipule o le itumalo o Lepa. Ioe. Peitai ane o tulaga faa Vaega Faaupufai Samoa, a o tulaga na e pei ona tuumumusu mai ai ua ou taumafai e tali nisi o faafesili ua na o se tuumumusu Samoa ai. Ioe. Ae o lo o agai pea i ai ia le matamata a la outou auauna i tulaga e pei ona faafuaseia ai ona faimalaga mai ia le o lo o avea ma Sui Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ioe. I le matau la Papalii le tamapaua ae le polago Samoa e ma lau tapuaiga e foliga mai e amata ona toe usuia le fonotaga mamalu a le Palemene o Samoa. Ioe. I le faaiuga o lenei masina Samoa e le auai le taitai po o le sui taitai foi o le vaega o lo o latou agaia nei i le ta faigamalo. Ka fefe po o le a le mea ua tupu. Ioe. E ao, e ao ona maua i ai se faamatalaga atoatoa ia i tulaga e pei lava ona taumafai Papalii e tali ai outou lagona ma le faafesili e pei ona oo mai i le tamapaua ae le polako. Ka fefe, ioe. Le a se mea tele ua tupu? Ae o le fesili o lo o toe fesili ai Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e ma lau tapuaiga. O le a faafefea i latou o e sa faapena ona avea ma Minisita o le Kapeneta i le Paeaiga 16, o lo o latou talia mai pea ia le siigasegase a lo latou taitai? O le a faafefea ia Lautafi? O le a faafefea ia sola ma le Malo? Ia, o i latou nei o sa faapena ona malamalama i tulaga o le faagaoioiga, ia, aemaise foi o fuafuaga sa agai i ai le HRPP ma lo latou taitai, a o tulai mai e uliina ma kapeteniina le sa o Samoa i le 40 tausaga aemaise lava le Paeaiga 16. Ioe. A la faafefea le failautusi? Aisea ua le aapa ai Papa Setui e aumai le fofoga o le Vaega Faaupufai se i tuumumusu i ai sona lagona? E maua le atoaga o tulaga o ia faafesili ma ia foi matematega Samoa e ma lau tapuaiga i se aso o muamua mai. Ia, i se aso o muamua mai. Ae, ona o le auga ma le autu o le faamoemoe o lenei afiafi Samoa e, ina ua ou maua le faamatalaga i tapenaga a le ta faigamalo ua tulai mai, aemaise o le agai atu o le sa o Samoa i le soifua folau o tatou tagata se i faamanatu le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi i Samoa. A, o ai se a le fia oo i Samoa? Mai lava i le 2020 Samoa e seia oo mai i le taeao lenei, le paia ma le mamalu o Samoa o lo o aitaumalele, o lo o saili malo i atunuu mamao. Ua na ona susue o le faamalama ma tilotilo atu ia Samoa mo o latou lagona e tagi ai le fatu ma le eleele. Ioe, i lo latou fia vaai aemaise o le latou fia tuvai i eleele o Samoa. Ioe. E i ai la le talitonuga o Papalii le Tamapaua ae le Polago i tulaga e pei ona minoi ai le ta faigamalo Samoa ina ia faapea ona agai le tuiga ma le puipuiga i alo ma fanau i le vaitau lenei aemaise o le tuuina atu foi o le puipuiga i le au matutua. A ou te ofo pe afai e ta me, e le i soo Samoa i tulaga aua lava tui puipui o le Koviti-19. Ia ae se i amata ona tuu mai avanoa e agai atu ai lo tatou atunuu i Samoa. Ae fai mai le Taitai, le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi e le galo ia Papalii se tasi foi o moomooga, ioe, i lana afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva le Susuga i le Laauli o le Malietoa ina ua faatalanoaina ma fesiligia i tulaga o le faamanatuina o le 60 tausaga Samoa. A na taua ai e lana afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le leai o ni nei, ioe, e o lo o latou talenia i tulaga fai mea malie, ia e faapena ona faafiafiaina ai lo ta atunuu. Ioe. Afai la Samoa e te faafofoga i le ta polokalame a o lo o i ai se taleni ia te oe, a e le itiiti le mea la tapena e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. E le itiiti. Ae pau lea o le taleni Samoa e pei ou te taua i lau faafofoga, e ese ma le taua. Pei lava ona ou fai atu Samoa e amata mai lava i ao sinasina o le atunuu seia oo lava i se pito itiiti o le autinifu. E pati, e talie, e avea o se faasiliga malosi. Ioe, ia tulaga e pei ona i ai le taleni o e e lo o faia tulaga e faafiafia ai le paia ma le mamalu o le tagata. Ioe. Aisea ua ou manatu ai Samoa e faaautu lau lauga faatamapaua ae le polago i le failautusi o le HRPP aemaise foi ia le tamaitai o Visekota, tulou, suafa ua faasuafaina ai e lona aiga. Leaga e le o mafai ona galo ia Papalii Samoa ia tulaga e pei ona faatalanoaina ai i laua nei i le polokalame a le HRPP i masina ua tuanai atu. Na ou manatu lea, a, o nisi nei o fai fale aitu tautaua o le ta atunuu pe a tusa ai ma le Komiti o lo o faafoeina ma fuafuaina ia tulaga o le Malo Tutoatasi o Samoa ma le 60 tausaga. Ioe. I se tasi o la polokalame na ou matauina ai ia le tutulu o le tamaitai loia ma lona siufofoga ma lona leo na ia faapea atu ai, E te iloa, e te iloa, e te iloa oe moni, lou alofa iā Somoa. Ioe, mafuaaga lea, e tagi lou fatu, e tagi lou loto. Ioe, Leala, Leala ule, e tagi lou fatu, tagi lou loto i lou alofa iā Somoa. O nisi ia o faaleoga ma le taumafai o Papalii i lau maimoaga ma lau tapuaiga Samoa, ua ou taumafai e faaleo ai o leaga e faigata e foliga mai o se vaega o se faleitu faafiafia i lau matau lena faatalanoaga Samoa. O le uiga o le faamatalaga a Papalii, afai e te tauaveina ni suafa matai o paia ma mamalu o lou aiga i le fia o tausaga ua le afai e le tasi, le lua, ua le tolu, ae a e faaleoina ma faaigoaina si o ta atunuu pele o Samoa ia Somoa, a sole, e leai la o tagata e fai mea malie. O tagata o le matua fai mea malie a Samoa e ma lau tapuaiga. Ioe. Ia se e fafofo. Ioe. Ioe. Ia moni. Ioe. E tagi lou fatu. Tagi lou loto. O lou alofa iā Somoa ma ona tagata. Ioe. Ou te alofa iā Somoa. Samoa lou atunuu pele, ou te alofa iā Samoa ma ou tagata. E matautia Samoa. O le upu tautino a Papalii le tama paua ae le pola. O so o se taimi ou te toe matamata ai i ia talanoaga, leaga o lo o faamaumau uma e Papalii le tama paua ae le pola. Aha! Ioe, e avea ma tulaga e ita ai lou toalua ia te au. Ioe, ae talie lau fanau. Leaga ou te taumafai e faaleo ia lagona o i laua nei. Ioe. Na ou manatu lea, e leai e ao ona avea ia le failautusi po o le tofa ia Lealailepule, Rimoni Aiafi aemaise foi o le tamaitai loia ia Kota, o nisi o faimeamalie, o nisi o le aufai faleitu, e ao ona la faafiafia, ioe, i le faamanatuina o le 60 tausaga o le ta Malo. O le upu tautino a Papalii i le tama paua ae le polaga, ua tapena, ua tapena la outou auauna pe a maua avanoa. Pei lava ona ou tuualaga ma ou pese, a o e molimauina Samoa e lou atunuu e, le fia malaga atu o lo outou paia ma lo outou mamalu aemaise au nei, ina ia faapea ona tatou auai faatasi. O lo ta atunuu pele i Samoa o lo o tapuai mai aemaise le ta faigamalo, a se o tatou faafoi le viiga i le Atua o Sapaota. Ae afai ae talia e le Komiti aemaise i latou ua fuafuaina nei polokalame o faafiafiaga o le Tutoatasi o le Malo o Samoa i le faamanatuina o lona 60 tausaga, pau lava lenei o le manaoga o Papalii, ia maua se avanoa o Limoni ma Kota e faafiafiaina ai, leaga ou te fia matamata pea i tulaga pe afai e faafiafia i laua. Ioe. Lou atunuu pele Samoa e tapena, e ao ona tatou tapenapena i tulaga o le faamanatuina o le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi. Ioe. Tulaga e pei ona i ai le faamai ma le Koviti-19 Samoa, e i ai le ioega o Papalii ua manino i le soifua folau o so o se Samoa aemaise i totonu o Niu Sila, Ausetalia ma nisi atunuu i fafo mai o Samoa ia tulaga e pei ona i ai le Omicron. Ioe. Mafua le faamatalaga a Papalii leaga ou te molimau atu Samoa i tulaga e pei ona oo ai ia le faatauvaa ma lenei aiga i tulaga sa faanofoesea ai i totonu o le 10 aso. Ese le taua o le oo mai o le faamai i totonu o lou aiga Samoa e ma lau tapuaiga. A, ua e lava sauni. Ua e tapena i tulaga e pei ona tuualaga ai so o se taitai ma so o se faigamalo ina ia faia o tatou tui puipui. Ioe. Tulaga ia i lau vaitau Samoa e, ina ua faanofoesea foi i lou faatauvaa ma si ou aiga i tulaga e pei ona i ai, ia ua laga nei. Ioe. O ana nei na atoa i ai ma ua ou foi mai Samoa, sole, ua seki, ioe, ua seki e pei o le gagana tamaiti e viia ai le Atua i lona agalelei ma lana tausiga i le aiga o le faatauvaa lenei. Ioe, faafetai, faafetai iā i latou sa faapena ona agalelei mai ma fesoasoani mai, ia faamanuia le Atua. Ioe, i lo outou asi mai, ia aemaise foi o lo outou agalelei mai ia Papalii le tama paua ae le polako, aemaise o le faiga tatalo o le tatou atunuu i so o se tesi lava o lo o faapena ona oo i ai ma faanofoesea i lenei vaitau, leaga ua matauina ia le toatele o aiga ua faapena ona aafia. Ia, o le tuumumusu a Papalii i le tama paua ae le polago, a, afai lava ea ua maea tui puipui e pei ona tuualaga ai ia le soifua maloloina aemaise o taitai o tatou faigamalo, 100% leai se mea e faaletonu. Na o le faafoi lava o le viiga i le Atua ona o tulaga e pei ona i ai le soifua folau ma lo tatou ola. Le agaga tonu lea Samoa e o lo o i ai le ta faigamalo i Samoa. Tulaga e pei ona taumafai ai pea ia le soifua maloloina aemaise o le Komiti Faafoe o Faalavelave Tutupu Faafuasei o le ta atunuu ma le ta faigamalo, ina ia faapea ona faia tui puipui o le paia ma le mamalu o le ta atunuu, mai lava i matua seia oo lava i alo ma fanau. A uma, 100% le tatou o i Samoa. Ioe, 100% le tatou talia o tulaga e pei ona i ai le Koviti-19, ae tatala ai faitotoa, ae se i malaga atu le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaalatai ma aitau malele i nuu mamao i fanua aua le tapuaiga a le tatou atunuu. Ioe. Ae o Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa. Ua tapena, ua sau ina ia i ai faatasi ma lo ta atunuu i Samoa se i patipatia le 60 tausaga o le ta Malo Tutoatasi. O le ta polokalame lena Samoa, ua ou manatu ou te logoina ai lau tapuaiga. Ia, i lenei foi taeao liugalua ma lenei aso, ua foai mai e le Atua i lo outou soifua aemaise lou ola faatauvaa. O la outou auauna lenei Samoa e ma lau tapuaiga ma lau sila maimoa, o Papalii Fio i Vaa Taula Amo le Lua, le tamapaua ae le polago, ae ta te feiloai i se aso lata mai. Aua ne i galo ia te oe le tagi a le tamaitai loia ma ia faaleoina ai le pele o le ta atunuu ma lona igoa sao o Samoa ia Somoa. Soifua ma ia manuia lau tapuaiga Samoa.